saya akan mengambil akrilik dan nanti saya akan kasih akrilik sisa-sisa akrilik di sini untuk latihan begitu. Nah, sebelumnya Mas saya kasih tahu ya, untuk pewarnanya ini Mas digunting saja di sini ya plastiknya supaya tidak repot besar. Nah, di sini dikecil ya, di ujung plastik ini sekecil krek gitu tah ya, seperti itu. Oke Mas, ini saya kasih nih akriliknya ya untuk belajar latihan. Nah, ini saya udah masang di aku nih. Saya coba, ini sangat bagus sekali untuk kencangannya mesin ini. Bismillahirrahmanirrahim saja. Nih Mas, nah ini ya punya saya ini. Nah, seperti ini. Kalau misalkan dua warna tinggal dikasih di atasnya sedikit. Nah, seperti ya Mas. Jadi untuk cara penulisannya gimana enaknya aja lah. Misalkan mau dimiringkan silahkan. Nah ya, seperti ini. Kurang bismillah, kurang belajar. Oke ya Mas, mungkin untuk review barang-barang saya cukupkan segitu saja ya. Kurang dan lebihnya silahkan Mas tinggal kontak saya ya via WA kalau misalkan ada yang mau ditanyakan seputar penulisan dan sebagainya. Insya Allah semakin lama belajar semakin bagus. Oke, mungkin itu saja untuk liputan kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.